oras madihita saluhutna damang dainang adorang masuk kita tu pertanyaan kategorial seksi lansia dohot ina Naomi jumulo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tapi martangiang mahita. Jima tuhata marhite namarek dehita sian buku ede nomor 125 ayat na parcul. Martangiang mahita. Asini roha madihamu dohot dami nasian Tuhan debata amanta dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Damang dainang naina olongan di bagasan Kristus Yesus tabuka matur put renungan di sermon kategorial umuan lansia dohot ina Naomi sadarion ima tersurat di Evangelium Lukas bidu 15. Mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 10. Evangelium Lukas bidu 15 ayat sada sahatu ayat 10. Songonon ma tersurat di sini. Dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dohot si perdosa dirina tu ibana lahot tu mangihon hatana. Jadi marutumut maakaparise dohot si boto surat. Ia hatana sida dijakonodo akapar dosa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dihataon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100 anggota depar sada siani naso tuminggal hon nasia pulu siai di ladang laho mangalului naso taridai pai maju pangsa yadung dapot sa diapehon matu abarana sian lasmi rohana jadi dung sahat ibana tujabuna di papungu ma ale-alena dohot hobar hudulna idogma tunasida marlasmi roha mahamu rap dohot au ala jupang au biru-biruku nang magui udogma tuhamu suman tusido gumodang lasmi roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asamida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida adong ma ulaning paropuan namar hepeng 10 hupang angko mago sada siani naso pagalakon palito jalamana bui bagas na mangalului takas hupang namagui paima cupangsa ia dung cupangsa di papungu ma aka ali-alena dohot khobar hudul nama do mar lasmi roha mahamu rap dohot tau ala nau cupang au paku namagui hudok matuhamu sumatusido masalah smiroha di jolo ni aka suru-suruan di debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana ido yanggo sahatna
Kuria nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus, di pangajarion di Tuhan Yesus, sai jojot do dipake akka upama manang tudosan atau perumpamaan. Ima sadam metode naumura asa bui mangatusi akka natorok na manangihon barita nauli. Didok pada besok sada partulu 1/3 isi seluruh kitab perjanjian baru secara khusus Injil berisikan perumpamaan. 1/3 dari isi seluruh Injil pengajaran Yesus berisi perumpamaan. Tetapi ternyata lebih banyak perumpamaan itu kita temukan di dalam Injil Lukas, Evangelium Lukas ima turpukna nenen di parkumata sadario. Jala tabigidu marhiti turpuk tahun damang dainang adong madua upama na pinasahat ni Tuhan Yesus. Imana parjolo upama taringo tu biru-biru na lilu, jala upama na paduahon ima taringo tu hupang namago. Tetudo adong latar belakang manang alasan puasa pola di dok Yesus upamai. Molesian turpukon boy mahita mangatusi apa latar belakang kenapa Yesus mengatakan perumpamaan itu. Di ayat napa duahun, jadi marunutut maakasi boto surat dohot Parisi. Ternyata latar belakang mengapa Yesus menyampaikan perumpamaan ini adalah pada ayat 2. Respon yang disampaikan oleh si boto surat dohot kaum Farisi. Marunutut nasida. Apa yang menyebabkan mereka tidak senang, respon mereka negatif terhadap Yesus, yaitu karena mereka berpendapat bahwa Yesus telah melakukan pelanggaran adat istiadat Yahudi. Secara khusus di ayat 2 tekas didok disi sapanganan ibana dohot nasida ala dijakon Yesus perdosa. Nama paling marunutut si boto surat dohot Parisi ima ala dijakon Yesus si perdosa. Sapanganun Yesus dohot akasi jalobeo, dohot akasi pardosai. Boy tajah di ayat na parjolo. Torop akasi jalobeo dohot si pardosa. Cumono tu Yesus lo menangihon hata ni Yesus. Ini yang menyebabkan kaum Farisi dan juga ahli-ahli hukum Taurat menjadi gelisah. Allah damang dainang molo di latar belakang kehidupan Yahudi, molo si jalobeo dohot si pardosa. Secara khusus si jalobeo takas mahita mangatu si jumolo si jalobeo imasada ulaun na pinasahat kaisar Romawi pemerintahan Roma laho papunguhon pajak sian masyarakat na ginom gomanna. Jala dihasogohon halak Yahudi domol si jalobeon atau pemungut cukai. Orang Yahudi sangat benci kepada pemungut cukai. Di dokrohana sida pemungut cukai manang si jalobeoi halak pardosa dui. Ido umbahen kurang dihargai jala dianggap pegawai penjajah natongon pemerintah Israel do yang si jalobeo. Ido umbahen latar belakang halak Farisi dohot si boto surat membuat suatu judge atau penghakiman kepada Yesus karena Yesus pergi molotaben itu turpuk. Nah yang sebelumnya Yesus pergi ke rumah seorang yang bernama Zakius. Taboto di si Zakius ima salah pemungut cukai mana si jalobeo. Sapanganan mana sida di sini. Yesus ke rumah Zakius dan makan bersama dengan Zakius. Ini yang menurut orang Farisi Yesus telah melanggar adat Yahudi. Karena Yesus makan bersama dengan orang-orang berdosa. Dungi di bahasa Tuhan Yesus ma upama. Di bahasa Tuhan Yesus ma upama taringot tu biru-biru na liru. Doho taringot tu upama upang namago. Kemudian nahi naulongan sada tudusan 600 do na tinuju ni upamai. Karena upama taringot tu biru-biru na lilui sada aspek kehidupan na memang jojot do dialami halak Yahudi ati ini. Namasa di parmuluan di masyarakat do upamai. Jadi real, konkret terjadi pada kehidupan mereka. Sahalak napuna biru-biru pasti do mangalului. Molo mago anggo sada sian biru-biru nai. Marasing do sian parmahan naniupaan
nasopuna biru-birui. Di ida pero babiat di tadi kodo biru-birui. Alai molo nakunasa biru-biru, mago biru-biruna pasti do di tadi kuna siap kulusiai por hati bana mengalului sada biru-birui. Imani dok ni Yesus mari itu upama. Alai upama na padua hon tarimo tu hupang naso tarida. Molo hupang sasitong na damang dainang ima sada mata uang Yunani. Sada uang mata Yunani upang na di upang mahon ima marumang perhiasan di boru-boru yang namacai berharga. Dalam molo mago do sada perhiasan ini maka fungsinya yang lain tidak ada lagi. Ido umbahin di dok Yesus malo mago do upangi pasti do dilului di jabuna, di bagas jabuna asa dapat makupang nama gue. Jalo molo nunga dapat disi malas ni rohana. Damang daina na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Marite upama na duaon dapat tama ipola na macai arga. Ternyata Tuhan Yesus menyambut setiap orang yang berdosa. Ternyata Tuhan Yesus begitu mencintai setiap orang, bahkan di dalam statusnya sebagai orang berdosa sekalipun. Di tadi kudu nasia pulusia biru-biruon, laho mangadului nasada biru-biru nalilui. Ketika kita berada dalam status hidup kita yang berdosa, melakukan pelanggaran dan kesalahan, ternyata Tuhan tidak menjauhkan dirinya dari kita. Justru dilului do kita. Justru Tuhan mencari kita. Asabui musemula kita. Asabui musemula kita lama kaporsia di bata. Namar lapatan doi damang dainang ipola nama caya argaon. Ternyata begitu besar kasih Allah. Lasmi rohan di bata dum jupang akan nalilui. Ido nadido di bagasan terpukon di ayat onom. Marlas ni roha mahamurap do tau ala jupang au biru-biruku nama agoi. Ayat 7. Sumantusido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na ulo paubahon rohana. Ini menjadi intinya. Pardosa na ulo paubahon rohana. Dijakon Yesus mahalak masuk. Kemudian na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Mahita turpukon takas mahita. Gak bisa ada perenungan lah mangatusi di mulut taganuk. Ternyata kasih Tuhan tidak pernah berhenti. Pasti dohita saluhut na jojot mamulahun dosa. Mungkin dosa masa muda kita. Manang dosa na jojot taulahun ganupari. Alinang pesomoni. Molo sadar dohita di aka dosa tai. Jalata pangido hasesani dosa tatu debata. Kita rindu untuk Tuhan kembali menerima kita. Si pardosa nama kasih holhon lahomulak tu debata. Saat itulah Tuhan menerima kita. Tuhan tidak pernah membuat sebuah perasingan kepada orang-orang berdosa. Alai di hari parkudi, di hari panghukuman ini, disima dang boibe dapota molo mardosa kita mangido hasesani dosa. Tuhan tidak berkenan pada hari penghakiman. Tetapi saat ini, hari ini, ditiki di portibiot dope hita, di sonma hita manol soli dosata, supaya Tuhan menerima kita pada hari penghakiman kelak. Kemudian na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus, di pateridahon olong di rohani debatado, di colma natinopana, bea amangna. Kahilala do olong ni rohan debata na mabain mangulu hita satu tikyon tupa jod do hita daos yan debata songon biru-biru na makoy alay pos marohani damang do daina dilului debata do hita ganu tiki ganu aro jalalas do rohani na puna biru-birui jala boru-boru na dapotan kupang na magui molo nunga Jepang songoni malas ni rohani debata molo mulak hita tu debata atong damang dainang mari kita meninggalkan kehidupan kita di dalam keberdosaan kita apapun yang telah kita lakukan dan percayalah dengan iman kita di jakun Yesus do saluhut halak pardosa amin martangan mahita mulia temaniho ale Tuhan
Nungasahat barita nauli di perpunguan nami kategorial seksi lansia dohot ina Naomi. Takasma Tuhan buboto hami holong niroham di golu nami halak pardosaon. Jojo dotahe dosa hubula hami ganup tiki ganup mari marhite parnidaan nami marhite pangalahon nami pananghata nami alay mauliate madiho Tuhan natoktong doho rade majakkon hamimu natoktong doho rade majakkon hamumulak ni hami akahalak pardosa alani gohi maroha dohot pikiran nami marhite todin to di parbadia asa toktong hami ale Tuhan mangido hasesaan ni dosa tuho gohi maroha dohot pikiran nami marhite todin to di parbadia asarade hami Tuhan maninggal kon saluhut akadosa nami jalan mulak mahami Tuhan tiop mahami Tuhan gomos di akasaluhut namasa di ngolu nami lehon madihami gogo dohot las di roha asa terpatu pahami ale Tuhan akadauli nadengkan jala asa terpatu pahami saluhut akaunaon nahobar tulomo di roha mau lihat madiho ale Tuhan sahat diho manggolu nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Uriana hinaholongan marinde mahita sian buku ED nomor 167 jalata pasahat mapeliat. Ale amanami na di banua kijang say pinarbaria magoarmo say Roma harajaon say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua kijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay hodon na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon sa leleng ni leleng na amin. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus holong ni rohani debata ama dohot parsaoran nito di parbadi ama na madongani hamu sa luhod na amin. Horas madihita saluhutna damang dainang.